Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu zati baf báiyain, onorá beggúnore salam ar dilottu dua. Hás gorí onorár muúntu házir ói giyé kessú zoruri update onoráre diyum buli acá gorí. Alhamdulillah, Allah pakor beca beci cúkuriya, yián to cúruttu ekkán gorí direct onorá fúni faijjó. Toi beca beci cúkuriya gorí. Tóile aró kessú incállah onoráre kessú hotá hoó zaibo. Ar kessú hotá onoráre fúna zaibo, ar Arkanor bútoror kessú Bormar militerir horkotore onoráre buzái diya zaibo. Onorá cúndor gorí ore fúniba buli ore acá gorí. No? Tóile iín añí onoráre hoitó aiyí de kiyólla hoitó gile, iín añáráttu fúniyóre, iínore amol gorá foribó. Báiyain, fura Rohingya Bangladecór kemor mazé zedún asó, onorá yián to cúruttu fúni faijjó, ar mottó Bangladecór midiyaye tuli aner, midiyaye kessú añárar hañsor mazé kessú hotá tará de feçar, BDB ókkole de feçar, iín kessú onoráre zahir goijjum buli acá gorí. Ar Arkanor mazé onoráre hámica añí itala didde kiyán goitté gile, toi ehón yar age onorá deikkó, Eprilor 16 tarík, 17 tarík, 15 tarík, baade 20 tarík, 21 tarík, 22 tarík, 23 tarík, 25 tarík, 27 tarík onorá dekór, Bormar militerir hálot ókkol onorá dekór. Toi onoráre hámica añí hotá hoó dilam de kiyán goitté gile tuáñra Mondu, Busidong, Rasidong zaga inor mazé tuáñra ekkana húciyar táko, héen hoiyóre onoráre icára goijjílam. Toi goto haillar hóbor óilde tinnán jet plane, Y-12 jet plane aiyóre Rasidong, Busidong, Aikka foijjonto uçíyore Bormar militariye goto hailla beca beci bombari goijjé buli, hás goríyore inor babote onoráre kessú faille incállah hoiyum buli acá gorí. Ar Bangladecór babote toi onorá deikkó, añí nam no hoi, nam hoile ar hínor nam dóille onoráttu duk lagibo de, etolla onoráre añára fottí din hotá hoidde, Bangladecór kemottu ziíne neta ókkol, sáb ókkol, sáb goijja ókkol, tufi ola, dari ola, ziín asé, iíne ham gorér hoddé onorá fúni faror, dekí faror, onoráre daháir. Toi hámica fottí din onoráre hoitó saidde, Rohingyar hók faite no zadde Bangladecór kemottu, Bangladecór refugee kemor mazé ziín neta keta, moloi alem mastor ókkol hétara Bangladecór mazé Rohingyar hók faite no dedde, ar héndilla kessú kessú alem ókkole fotowa dedde, fotowa zari gorí feledde, iínor uddá tará no mane. Kessú alem ókkole hoódde ki, Mog bagire saport goille, Mog bagire mal samana dile manúic ín kafer, héen hoódde uddá tará no mane. Toi am maincé goille uggúa bála hotá ba uggúa íba buzái, buzái fare dilore, kessú no buzé de hétolla. Ar kessú héndilla buzónor manúic, héndilla mazi ókkol, said mazi ókkol, héd mazi ókkol, onorá dekór entu BDB background ottu dekór, abas no fúnile onorá dekór, onoráre fúnai. Tóile báiyain, tuáñra Bangladecór kemor mazé neta boinné buli hoi, URC boinné, ORC boinné, baade DG member, folana member, ei hotá ín beci dhoilla bodhoilla ókkol, tonzim ókkol niyalera. Aijja ar ekzon dekkí, ar uggúa dekkí. Beggún sut finna, but finna, het finna, baade hiyá uggúa tonzim bóle uggúa uiththé bóle Arkanolla ham gorédde. Te inor babote onoráre kessú hotá hoiyum. Ar Mondu, Busidong, Rasidong onoráre húciyar óite hoilam de goto hailla start diye Bormar militariye. Añára Bormar militarire baba dagidde no. Tuáñra Bormar militari foikká óire hotá hoór, endilla buzór niki? No, no, tuáñra no buzór, hotá hom buzór de, tarare buzái dibálla aiccí de. Tóile hétolla onoráre hoitó saidde, ya foila cúrur mazé hotá cúru goríyum de Bangladecór kemottu lóti aiyóre añí cúru gorí. Tuáñra de zeduggún Bangladecór mazé murubbi ókkol asó, añárálla dua mago, añárálla dua goró, añára de asé beca beci koumolla ham gorír, koumor cánti tuar, koumor peace anir. Hé hoi hon goi onorá BDB ókkol tuló, beci cúkuriya yíanor mazé. Allaye tuáñrare akkol no de, demak no de, Kuran hádis foijjó hoór, buijjó hoór, buzó hoór, koumore fúnor. Te iín fisóttu ki? Eçé eçé aiccé de iín ki? Iín añára hoóidde né? Niki añára banai banai aní de? Tuáñra sáf cót aháin né? Bangladecór kemottu tuáñra hókolla honó ki abas no diyó ar? Bangladecór kemottu tuáñra alem gólai, mastor gólai, iín só, background só tuáñra. Mog bagire fon lagai dódde, tarare hoóidde. Hotá hínile hoiyum, ar gom hotá no hoiyum. Hotá zodi gom no lage tóile manúic íba añár loi matiyóre aáis. Hotá hoóidde ki gollot no sóiyi matiyóre aáis, añáre sual gor, sual gor tui añár loi ere. Íba hoçé ar hom farar, hom kemor, hom bolla gorer nam hudda hoiyé, añí tuáñrare ekbar mojbur no gorir, cóñço no gorir. Mog bagire ze maincé boda, Mog bagir boda suor, Mog bagire fon lagai dór. Leader fon maror, cánti fon maror, de tarare hoóidde. Añárattú ar bordac ói giyé, iín dekíle añárattú bordac no óiye ar. Kiyólla bordac no óiye de, ala hotá buzár no asé de. Tuáñra masud ól, Bangladecór kemor mazé madar cúd ókkol. Tuáñra endilla gorí ARSA-r mal hondin dila? Rohingyar hátiyar dóijjare hondin mal dila, háñlar fua háñlai. Ó háñkir fuain ókkol, Mog bagire mal dódde masud ókkol. Tuáñrare hoóidde. Iín ki? Iín tuáñrar bóinor átat de, tuáñrar mar átat de niki? Háñkir fuain ókkol. Ei Bangladecór masud ókkol. Mog bagire mal dódde tarare hoóidde, beggúnore hoóidde, no fara mota beggún guccá no óiyo. Añí nam uwano dóri no farir, honnán. Nobir sunnotor iín dóri no farir de tolla. Ze masud ókkole mal dór, Mog bagire hé masud ókkolore hoóidde. Tuáñrare ar gom hotá hoó no zaibo. Tuáñra háñkir fuaindore gom hotá hoó no zaibo ar. Iín ki gorédde, tuáñra haré fon lagai dódde? Mog bagire fon dódde? Fon uddá ere maribo, bála gorí, bibijja gorí maribo, kiyal goris. Allar din zana fottí din. Bangladecór mazé zedún neta ókkol, zedún sáf goijjá ókkol, híine beggúne mili mili ore Mog bagire mal dór, ar motto hoódde ki, añárattú Mog bagire mari ore, mori ore, hók loi ore, sun marani fuain. Iín niki hók cúdodde? Are, ei biyakkolor fuain, biyakkolor tor adana maincór fuain. Tuáñra dui zon olla, sair zon olla, fañs zon olla buli fura kemor maa boin, maa boinor holla haçi félodde tuáñra. Ontu hoódde añárare Mog bagiye tíyai de, Bangladecór kemp giya Arkanor mazé añára táki no faridde, añára aiyér goi, añárare zulum goredde, añára bordac gorí no faridde, ere fon gala, fon lagai gala dór. 10 lak tiya, 15 lak tiyar WY aní aní hínore añáttu mal gala dór. Añí honikka nam no loi. Ziín añáre Bangladecór midiya ókkole tor koume ki gorédde saiya, héen goiyóre dedde hétolla tuáñrare iín dahá didde. Hé masud ókkolore hoóidde. Buzí faijjó né onorá? Hotá hoóidde buzí faró né onorá? Tuáñra kiyólla añáre Arkanor mazé uzot, Bangladecór kemor mazé uzot dódde, hók dódde, leader fon marodde, ar leader e haré sudodde, haré dahódde. Tuáñra beggúne Mog bagire mal dibi, Mog bagire support goribi, Mog bagire falana dibi. Baade laazottu aiyóre dase koum ókkole, giya, zuta sára, muta sára manúic asé, ín loiyóre hókumot goribi. Añkir fuain ókkole ín goródde, Bangladecór kemor mazé hái hái, goru hába hái hái, feri hái hái, ín goródde né? Madar cúdor. Añárattú dekíle ar bordac no óiye de, kiyólla bordac no óiye de, buzá no za. Añár maare, añár bóinore, añár egana goiccíre, añár zatire, añár koumore, hoor engiri alga algai, 15 zone, 20 zone zena goijjé de, rape goijjé de, Moge zena goijjé de, hé Mogore mal dódde, hé héna sudur fuaindore hoóidde. Masud ókkolore hoóidde, añí héndilla hoiyúm de elaya. Mati ai, añí no gorí, añáre kiyólla hoór en hoói mati ai, añí toré dahá di, añí no faridde tuáñrare dahá di. Ze maincé mati aibi, manúic íbare añí fore dahá dim de, hon kemottu bollok honna, mazi honna, mazi ne ginar sak bollok, hoto lombor, 4 lombor, í oddo tuáñrare dahá dim, sudanir fuain tuáñra. Ki goródde, í Mog bagire mal di diyére ki goródde, tuáñra háñkir fuain ókkol, ontu ar motto bisar tuwa, ontu ar motto añárare zulum goijjé héen gorí bisar dok koumor bang. Añárare hoóde cánti aní do, añárar hók loi, añára, tuáñrar hók loi tuáñrare fon dibo niki? Bangladece tuáñrare fon lagai dibo niki? Buijjó né? Ki hoitám tuáñrare, ma mekok boinon ne kate na tuáñrare? Kiyólla giyé de? Ín dekíle gom lage na tuáñrattú no? Annisum. Bangladecór kemottu uggwá murubbi sábe añáre aziya biyane 7ta, 7:30ta bade héttur mazé net fa bóle. Añáre telifón mari hoódde, "Ó bazi, ek dinor mazé 9000 héen goilé, Mog bagire mal dedde, 9000 héen goilé ek dinor mazé abbe 9000 héen goillé 50 lak tiya, 60 lak tiyar hédin hoidún tembu wala mal ókkol Mog bagir héçe gólor buli hoór. Hána óite bulud óite zeto dhilla lager, ere dóra fisót dóra háiye dekó de na. Hána óite bulud óite zeto dhilla, petrol óite, keranzi óite, baade kuk zeto dhilla mane insanottú zorurot asé, eto dhilla ek dinor maze no zar, héen gole 60 lak tiya, 50 lak tiya mal ókkol Rohingyaye Bangala loi mili mili Mog bagire der héen gor. Ere tuáñra fisóttu dóri deikká de lamba dari ola, tufi ola, in hon taimot tuáñrare yar age añí buzái di. Azimullah hoóde manúic íba. Añí hoitó no motto, Bangladecor midiya ókkol añáráre nam gorar cúndor gorí diye, añí héddur tuáñrare fura saf gorí no hoóir aró. Ó Masud, tuáñra Bangladecor kemot tiyai tiyai, tor maare, tor maare zulum no goró diri, ar uggwá maare, ar uggwá boinore gang rape goijjé de 20 zone, 50 zone, Masud, tuáñrattú inda magon no aiyé, bodmac ókkol. Ei zena gorór fuain ókkol, tuáñrattú inda magon no aiyé, Mog bagire mal dibar somot inda damak maze, sokol maze no base, mora no base, maa boin gura fuain de, fani fani dufi dufi moijjil de, in tuáñrattú damak maze no aiyé, hánkir fuain. Tuáñrar maa loi, tuáñrar baf loi, Mog loi, zuddo fuañti, zuddo ere tuáñrar fuain niki? Engori hoile tuáñrar gan no baze kiya? Kene ere mani ki? Eddur óile bari en buzi faijjo. Añí tuáñrare hoito sai de tuáñra añáttu sual goró. Hone hone goródde, hone hone no goródde, hone uggwá Bangladecor héndilla héram tákile, bera uggwá añáre sual goró. Hon kemottu goródde añí tuáñrare di, ek zabi di ekkuare. Hon mazi ókkole, hon head mazi, hon side mazi ókkole goródde añí tuáñrare di na. Tuáñra añáttu sual goró na, sual goró na, goró, sual añáttu goró na. Añí tuáñrare di na. Añárattú dekíle bodnam no óiye de, étolla tuáñrare hoóidde. Mog bagire héngori mal diyódde héndilla mal. ARSA Rohingyar mujahid ókkolore hondin dile sudaner fuain tuáñra. Tuáñra hoddúr ódde, ARSA hun mara ódde, ARSA re bak dibálla duñródde, ARSA re hunor mazé bak dóra dibálla raite dine duñródde, hánkir fuain tuáñrare hoóidde, Mog bagire mal dódde, hé hánkir fuaindore hoóidde. Dommunore hoóidde no. Añárattú dekíle bodnam no óiye de tolla. Añárar gaar mazé musolmanor lou asé, añárattú añárar gaar, añárar asé de kaferor lou no to. Buzí faijjó né? Ei, Mogore fon lagai de, Masud, tuáñrare hoóidde, tuáñrare hoóidde, mati ai tui, mati ai. Añí honó kanunor ulta gorí de no, honó Bangladecor kanunor ulta no gorí, honó Malaysiar kanunor ulta no gorí, honó ikkana hóraf no gorí. Ze Mog bagire mal der, añárar alem ókkole hoiyé de hín kafer hoiyé de, hoiyé de tarare, kafer hín tuáñra Bangladecor kemor mazé raikkó ká? Alem ókkole hoiyé de hín bóle Mog bagire mal der de hín kafer bóle, tuáñra fúinnoré yala fora, yar age fota ba bedi ma fúinnoré tulli re. E kafer ókkolore hoóidde hotá hín, musolmanore hoóidde no. Añárattú cánti lagedde no, Moge añárar bafore hoile, añárar bafore mari félai de, Moge militariye miliyore, Moge Mogore muúntu di di, Bormar militariye mara fai de. Endilla Mogore tuáñra háiddo ókkol, mal ókkol, mal ókkol, bulot ókkol, Rohingyare mari félai, Rohingyar mujahid mari félai, fargare de, Masud ókkol tuáñra hoóidde. Eçé ar mottor dhouwa maitté aibi de híte, eçé ar honikka dhouwa no maris. Eçé dhouwa maitté aile héilla gorí golla hotá hoór, eçé hásor mazé honikka hotá no dis. Hotá dibar agottú Mog bagire mal der de hínor bisar gorí ai baade eçé hotá dis. Añáráre goru suddí bóli dhake niki? Añára izzot, izzot beizzoti na, añárattú ar bodnam no óiye de, tuáñra zulum goródde koumore, hók faite no dódde, tuáñra zindigi bór kemor mazé ri fuzile aibálla zindigi goríbolla fikir goródde, hátarare hoóidde. Beggúnore hoóidde no, ziíne Mog bagire mal dór, Mog bagire fon lagai dór, Mog bagire telifon mari mari net dór, sé Masud ókkolore hoóidde añí. Añárar gorur fuain gorur, tuáñrar akolor mazé kuñure goruye muti de niki? Edún edún tiañ mal dódde. Añára cúdu lejar fon maro mazé mazé eriyore. Ekkán to koumor, koumor giya tuáñra uri faijjó de edún to nai. Ekkán bisar gorí faijjó de nai. Ontu mariyore za falana guru mariyore zargói, hono hotá nai. Uitar beri gore kaniyore dudor sor botol bodoli dodoli fari gele hono hotá nai. Tuáñra fon lagai dite sai deikko. Allah to tar moton ero to añára koumor lejar koumolla ham gorí. Fon dór, tuáñra koumolla fon dór. Hala hánkir boin ókkol. Asólote beci, fine, Allah gorí hoiddé añí beci, añí manúic hétarare añí beci, beci leza gorí. Aikkafor mazé ze maa boin baf báiyain asé, Allah tarare, tarar halot tara saile, 2012 mazé eéngorí zulúm goijjé dé, eéngorí maa bái háitte dé, toóu tará decóttu neeliyóre no zagói. Tará fissá no za, tará hóri beradde mori, tuáñra bondú elakar, bosí dé elakar manúic, eéngorí fún lagai dé, gela dór dór goré. Keén diyé dé, ítara manúic no, aikká bata asé dé manúic no, kiyottor asé dé manúic no, bana tuáñra bondú bosí dé manúic niki ham ín goródde. Aikká Bangladecór kemor goródde, tui sek gorí sa, honó aikká gor maincé goré né, honó giya kiyottor maincé goré né. Tuáñra bondú óite bosí dé, tuáñra tabbar fuain, dalalor fuain, ziín niki furan adot ola maincór fuain asó, íne goródde noóile saá tui. Añí ita hotá hoilé lati kuwal dé faris. Mati ai, mati ai, Bangladecór kemottu hona mati ai, sual gorí ai, sual gorí ai. Tuáñra hoóidde, tuáñra ziíne mok bagire mal dór, ziíne giya dór, híinore hoóidde, beggúnore hoóidde no. Ítarare hoóidde, direct tarare siriyore tarare hoóidde. Añí no gorí dé, añí no gorí, hén gorí hon beçaiye hoóiye beri bái. Gaar mazé bazar gorí diíne laga diíne, hoóis bela diíne. Bordac gorí no faille mati ai, kiyólla dór dé mal. Rohingya mujahid, mujahidor hondin dil uçá. Soron soron begarot, begarot. Mogor uçá 5 lak tiya, 6 lak tiya mal dór uçá Rohingya, Rohingya, Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé uçá hári hári mori dór uçá waicce diricca. Ek hofta háni, ar hofta háni, ar sudan uçá tuáñra hétarare hondin dil mal. Há? Aró faille uçá rastattú bañcani, fundottu ar asé, fundottu bañc fela dibolla tuáñra uçá, tuáñra. Mazé mazé hoóde ki, añára ítarallá gom ói giyói, añára tarallá uggúa ói ham gorír, céc óno goró tuáñra, fun maribólla zu goró de tuáñra, sáittu óde, rastatu óde tuáñra. Añára tuáñrar híinore zindigi, tuáñra direct di maro híinore añára zindigi bicca no zai. Tuáñra yián loi, kabarot tuáñra loi dilla. Tuáñra gom hoilé óge, hóraf hoilé óge, añí eddilla hoór tákiyum de. Tuáñra goródde goijjó de, añára kiyamot abadul abad de horai no zaibo Bangladecór kemor mazé. Hemal óile, hemal óile, duan mara bangori mari, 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 mari félai de, añára to horai no zaibo. Ya gala, ya ki goródde tuáñra, ya ki goródde, ya gala mari maro. Buzí faijjó né? Ar dórile cúndor gorí buzí faijjó né? Tóile yá ekkán gorí ore añí Mondu Bosidongor ére zai. Buzí faijjó né? Yá ekkán gorí añí Mondu Bosidongor ére zai. Tuáñra fúni faijjó, ére fisóttu ki ki lagaiyé de, ki ki deháiye de, tuáñra fúni faijjó. Tóile ehón, Rasidong, Bosidong, Aikká. Ére bútore yá goto hailla soillé mamela. Tinnán YZ feeling aiyóre mamela héçe ham goijjé engor Bormar military. Aikká bottú Navy ttu marer, ottú jet feeling loi marer, óre Maong, Coppiu, Copru, Conima, Maong, ziín asé héçe, ó furuk ehón Bormar military under mazé ói giyé goi. Mog bagir dhaibar thaim ói giyé goi. Tuáñra ar Mog bagire fún lagai no diyó, tuáñra zodi bana accá tán fún lagai no dibar, fún no dibar ór. Hotá duan to neri zar goi de baadi. Tuáñra iín halot dekíle. Bana accá tán tuáñra Mogore mal no diso, tuáñra bana. 15 din, 20 din bana Mog bagire mal no dibar no so. Automatic iín háre háre kuñir dage tákibo de tuáñra. Tuáñra Bangladecór kemottu Mog iín falodde. Bangladecór kemottu, Bangladecór kemottu tuáñrare guzuri guzuri hoóidde. Noóile tuáñra noó buli hoói aiyó. Ya eçé de mouka intizar no far, ya la ontu Basar hintu, Zinziyar hintu, ontu Sitangor hintu, gúrai gúrai ere mal dibolla soódde, hári faron na la. Há? Eçé Bangladecór iín fulic bitiyar iín bana, hái osite hái razanar ducún gori lagai dibo de. Holla to butukan aiyér, ya hé, hélla gori roni dórodde. Ek dinor mazé diyan, tinnan, diyan, tin dórodde. Há? Tuáñra bana 15 din no diba, no din, bana 15 din eni kema goro, Mog bagi tákore no táke tuáñra soó na. Alar begairot ókkol, corom dóra maincór fuain, begairotor fuain, tudir bolotor fuain ókkol, Mog bagire mal dórodde bolotor fuain. Bangladecór mazé gorib manúic ókkole hókumot goribi, gorib manúic ókkole beçain golabi, gór gún báñgi dibi goi. Te górottú 10,000, 5,000 dóri tiañ loibi, ar motto bañdí faccé mazé, híin niki Rohingyar hók hoódde, Rohingyar leader húmar hoódde. Buzí faijjó né? Yala, tuáñrare hoitó somodde ki, en hoitó gele, zindigi abadul abad, tuáñra yián buzí loiyó honnán. Arkanor mazé Moge tuáñrar loi hókumot gorí no faribó, tuáñra hókumot gorá dibo de Rohingyaye. Tuáñra bana ek mac 15 din tuáñra Mog bagile sab somoi haçi felo. Mog ín zodi hái no fari, automatic zodi Nepalot táke, Nepalot zaiboi, Bangladecot táke, Bangladecot góliboi. Tuáñra bana ek mac ani bon gorí felo na hána. Bangladecor kemot asé tarare hoóidde. Hotá hoóidde, misá hotá hoóidde. Kualor bottom fekko mari lati. Koumolla hoóidde, nize zatilla hoóidde, tuáñra fañs zonolla bóliyore edún manúic kiyólla borbad de bólodde. Yá dekó né, yá tuáñra hoóite hoóite yá foóñsi giyé né. Óre Arkanor óre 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 ham goríyore yá Bormar military ye yá Mondu buzi de asé de, eçé aibó military goto hailla cúru goijjé. Noóile tuáñra zodi añár hotá misá hotá hoódde tuáñra Arkanor mazé Rasidor mazé buzi de, tuáñra só hálot só. Bormar military ki gorér hoódde yá. Añára Bormar military funduk laidde no. Ítarar moksód ekkán, Mog bagir moksód ekkán. Buijjó né? Ítara Bormar military báliyo Rohingyare maribó de, Moge báliyo maribó de. Héçe bútore ar motto Bormar military ye buzí faijjé de honnán engedi gile, Mog Rohingyaye añárar loiyóre fight goríyore Arkanore yiánore kobza goríbolla, cók goríbolla tuadde no, Mog bagiye tuadde yián Bormar military ye buzí faijjé hoóidde tuáñrare. Hétolla tuáñra Rohingyare no maribó ehón. Maidde Mogottú Mogore maidde óile mottor Rohingyare maribó de. Ehón ar no maribó. Kiyá ehón tará Mog bagi ibá baiye híba loi Mogore marat táibo de. Ere Mogore mari faijjé mottor, hátta mari faijjé mottor, tuáñra basi faribá né, Rohingya zati ziín asó, híine basi faribá né, hotá yián buzáibolla saidde tuáñrare. Cúru goijjé né no goré, yá só tuáñra. Ere kessú kessú maincé hoódde hoóde, hoóde Arkanor mazé hoóde, Mog bagi zendilla hoóde ARSA ye endilla asé, toóde ARSA ye hoóde kiyólla Mog bagire norom gorí no fare. Héndilla hoóde hotá hoóde maincé sual gorér, ere baár bóle boi táki diriya Saudi Arab, Malaysia, America, Australia, héndilla héndilla hodún, unfit ola, no buzé de hodún manúic asé, híine fusár lo. WhatsApp ot, Facebook ot, Messenger ot, inbox or mazé hotá didi héndilla hodún fusár lode manúic asé. Ó halar bolod ókkol tuáñrare hoóidde, goru ókkol tuáñrare hoóidde, eéngorí raite dine zodi 24 gónta zodi Bangladecóttu 50 lak tiya, 60 lak tiya zodi Mog bagire mal loi zai de óile, halar bolod ókkol, ARSA ye eçé ki goittó tuáñrare? ARSA ye keéngori bazaitó? Tuáñra doódde mal híin ARSA re do. ARSA ye zodi gorí no fare de óile hé tuáñrar mazé hoiyó no tuáñra. Tók de ARSA re mal dibi, ARSA re faile mottor Bormar Bangladecót aile Bangladecór fulic BDR ore laga dibi. Arkanot zaile endún net diyore folla zagattu ARSA aiyére, ARSA r mal aiyére, goiyére Bangladecór mal Mogore laga dibi. Halar goru ókkol tuáñrar akolor mazé kuñure bonnoi moti de niki? Ere ARSA ye ki goittó tuáñrare? Héddur gorí, héddur aijjó asé de manúic ín kiyólla haddor táke de, hoór né? Ere Arkanor bútore tíya dekí de, zongolor bútore uaicca diriccá boi dekí de, koumore basaibólla hoóite dekí de, manúic ín olla buli héto dimar Mog bagi ehón loillere azadi gorí soli no fare re Mog bagi. Noile fusár loi sa, dhoóra dhoóra, sur gorí sur gorí, dhoór uggúa, cíl fuçi loi de Mog bagi hoóde, Rohingyar góror uzu. Buijjó né? Te eéngorí tuáñrare mana gorí de Mog bagire mal no dibolla. Mog bagi añárar maáre zulum goijjé, añárar bóinore zulum goijjé, héen hoi héen hoi buzái buzái tuáñrare hoóidde. Tuáñra ki Bangladecór kemor mazé Mog bagire mal doódde híin ki? Tuáñra ki, tuáñrar baf mai ki tuáñrare goru loi, goru loi zunde, zunde ere fore ere tuáñrare biyai niki? Tuáñrar akkolor mazé no dóre? Niki cóor loi tuáñra te cóor loi kiyólla hotá no buzó ki tuáñra? Há? Endilla cóor loi kiyólla? Nam dite dhoóñr dhoóñr, boddor boddor nam dibe, ham goitte fer uore Isar Ali gore de héndilla ham goriba tuáñra. Te tuáñrare añára no hoiyé ki goitta? Te añára to uore de kiyólla, añárar baf, añárar ma, añárar gara ucce, añárar fuddin, añárar zeto dhoilla, añárar koum asé, añárar zati asé, mor ma noile ki óibo, mor bóin noile ki óibo? Ar mor mare, mor bóinore sokkánar mazé, tiyar mazé zulum goijjé de, 10 zone, 15 zone uggúa maiyafuar giyé de, áñri no faredde, guzori guzori, hañdi hañdi. 9 October mazé 2017 mazé, onto farani fari guzori goijjé de, fara giyé, Bangladecót añí mattor fara ati hábi de mattor, uñí fara giyé, zulum goijjé de Mog bagiye, zulum goijjé de, iín fara to fara zagói. Dóro gorí mariyóre Rohingya zati koum inore, buna bad diye bole, e masud ókkol, Mog bagir masud ókkol, inottu fora zagói. Añkir boin ókkol ham no goddé na. Bangladecót man boi táki táki dhon dhon tek mari mari Mog bagire mal dibolla politik gorodde. Uite hítare dóurar, uite uitare dóurar, ite hítare dóurar, uite uitare dóurar. E tolla bisar diyum, e tore endilla goijjum. Dini kun héçe, hala bolod, lal bolod, dóla bolod, beggún endilla. Eçe honikka de gom óibar nai. Lasottu politik tun guraiyóre har ore tola hobar ne, onto Hafez Ataullah sábor ore, onto Arkanor mazé dine ham gorer híinor ore fak karaiyóre, dini bari milaiyóre, lasottu notija niyala de, ARSA bole. ARSA ye dom di de bole. ARSA ye dóñr diyóre bóle, manúic ódde mori giyé bóle. Ódde ARSA ye bóle, héndilla bóle giya Pakistanor héndilla hóraf party loi milli bóle. Bangladecor kemottu midiya giya page ókkolor mazé lekédde. Alar bolodor fuain ókkol. Bát no fo tuáñra. Gu fo niki, ker fo niki, ker fo, boijjal ker fo niki. Hálai, Mog bagire mal dódde hálai. Há? Añí hotá hoói de híin zodi ultá ódde gile, social media mazé zindigi mazé hotá, zindigi mazé ódde no hoiyum. Añí hotá hoói de híin zodi misá hotá ódde gile, hotá hoói de híin zodi gollot ódde gile, Bangladecor báiyain inde media ókkole añáráre hoódde, tor koume ki gorór sa? Añára Bangladecor maincé háite fadde, loite fadde, híin no loibo niki, mane beggún niki? Tuáñrar koume añáráre háite no dedde, Mog bagire mal dibolla híin hoódde. Ó halar bolod ókkol, bolodor fuain ókkol, Mog bagire mal dódde beggúnore no, Mog bagire mal dódde tuáñrare hoóidde. Há? Añára gottó montú neeliyóre sindor gorí dhoóñr maikor mazé speaker montú loiyóre, añára hoóde, al ulamaul warasatul anbiya. Ítara bóle nobir bóle miras dár bóle. Kiyór miras dár tuáñra? Ekká no uggúa manúic basai faittá, no uggúa maiyafuaindóre rep gora basai faittá, mafuaindóre zulum gora basai faittá, no Arkanor mazé mal diya bon gorí faittá, to tuáñrar hotá iyan hañçi to diri. Tuáñrar gal loi, tal loi dhoilla. Tuáñra ki goró de? Há, ki goró de ere? Hotá hoóidde gollot óile hoói aiccó. Beci deri nái, rifuzi ar motto cúru óibo ya. Arkanor mazé ziín asé, manúic héçe ar lak dui lak asé dé. Kessú doriyat zai zaf di moribo né, kiyólla moribo de doriyat zaf di híin hoiyum añí tuáñrare. Ar kessú de asé Bangladecor doriya hazar mazé guzuitte aibó de, tuáñra ar beci deri nái, sátta dui sátta aní bordac goró. Añára iín Bormar hálot ókkol, Bormar situation ókkol, tarár Telegram mazé ki lekédde, Cinaye taráre ki respond dedde, taráre ki recommend gorédde Cinaye, iín dekíyore baade onoráre hoitó saidde. Añára háli tuáñrar dóilla héttor dhoóñr dhoóñr professor ókkol no, tura mura nize zeddúr fora gorí fari eddúr tuáñra hoidde. Buijjó né? Añára tuáñrar dóilla banar Rohingyar gún héddúr bad di feli, oinno koumor, oinno giyar hóbor loi fori táki de, añárattú híin loi mollu óibo, añára mollu laibo. Duniyar hóbor ore añárattú mollu laibo, añárattú híin loi añárattú duniyar hóbor no lage. Nizor koumor gún matár uore tuli ore, gú hudun matár uore loi ore, nize sak no gorí ar zonor gú sak goitte zode. Há? Dekín no né social media r mazé, hálot ore dekín no né. Tóile tuáñrar uán hotá aijjó fúrai no zagói. Bordac goró, hotá ziín hoiyé iín beggún hádis sábai gorí lob faiba tuáñra. Beci deri nái, ar motto doriya hañsar mazé aiyóre buzuribo de thaim iyan ar muúntu tana ekcá gorí cóma goró. Ba Arkanottú ziín Rohingya ar kessú asé. Hátara daiyor ar motto eçé aibó de kiyá, hotún no zai gorí faribi, hotún no zai háribi. Ore hári no fare de, coktor héçe, maor héçe, keppur héçe, hári no fare de, manúic beggún mura mura zongole zongole ói giyé no né, Mog ókkol, Rohingya ókkol. Hári fari manúic lota fata hán no né. Hín hóbor asé né tuáñrattú? Há? Báiggo bola, Bormar military ye Rohingyar farat zaiyóre no marer goi de na. Mog bagi zeçé zeçé asé, héçe Rohingya fúañti morot dekíle Mog bagi Rohingyare miliyóre rakíbo. Te héndilla masala Arkanor mazé, Busidongor Mondur mazé, Rasidongor mazé foóñiccé goi, tuáñrar uore biyarami uçí aibó en homot de. Buijjó né? Hétolla ar hokkán diye Mog bagire kono kono mal dogói, gaa dorom icca óile, baade onto Bormar military ye tala dibo né? Bormar military ye fálana arak gorí félaibo, tuáñra 10 lak tiya, 50 lak tiya dogói, tiya tulibo, tiya dine óile baade tuáñrare zulum goribo, tuáñrar maa boin zulum goribo. Iya baade gori óile ar mot aiyé né gánot. Tóile gánot aiyé beccá mazé ki óibo de, yián to Arkan gori hotá hoi. Añár to hotá no fura de bái, hotá niyele de. Hotá no fura de, añí tuáñrare hotá buzai di. Sób dega hoidde, iín kal fara hotá hoidde no. Yar age ógi óiye de, guzori giyé de, iín ore añí onorar muúntu amot tuli didde. Te ki óiye de, ki no óiye de, añí tuáñrare buzai. Uitará Moge dóñr diyóre gañçar mazé aníbore, gañçar mazé soóila hodún tíye dekkí. Soóila, soóila, bodmac ókkol. Mazé aní, doriyar mazé aní, hone goródde tuáñra buzí faror, hotá hoidde tuáñra buzí faribá. E soóila ókkole cúndor gorí maa boinore hát tái utá loi, ziín niki cúndor cúndor maiyafuain asé, híinore kidnap gorí loi zaibi. Hé taráttu mone hoó de héilla gorí ki torar uddar fóde loi zaibo de hoilé, tiañ, 4 lak tiañ, 2 lak tiañ dóre de, héen hoiyóre, mouka ar uggúa mille tuáñralla. Ziín sur dhaháit ókkol asó, tuáñralla mouka ar uggúa mille. Buijjó né? Zodi yó honó ARSA fuainde zodi híin goródde óile dekí, añára dekí laf faiyí. Hédin tuáñrar uore mosibot. Yar age no goríyo, muúmikká no goijjó. ARSA ye fálana maiyafuaindóre engori óri óri tiañ loi bóle hotá yián tuáñrattú no fúni. Tuáñrare hoói faijjó de tolla hoitte. Uggúa maincór bek gora muúntu de fisóttu beggún buzí saiyóre hotá hoó foré de. Aññí tuáñrare buzí óre sindi óre, tuáñra añára hálot hoddúr de yián buzí sindi sai, tuáñra kensa gorí faribá de tolla tuáñrare hoitte. Honó ARSA fuainde, giyói de zamana de no fúni, ehóno muúmikká no fúni yián hotá yián. Honó hotár mazé. Koume pablike añáráre ARSA ye enda goijjé hotá yián. Murubbi ókkol ziín asó, itarare fottí warning, training ín diba de. Muúntu beci deri nái, ar mottó buzí óite. Ar mottó moóic fara de. Hotá buzí faijjó né murubbi ókkol? Buzí faijjó né? Hotá buzí no faro óile, cúndor gorí hotá hoóide, índore ar mottó bek tani óre cúrut tuli di fúno. Fúno, índore fúni óre baade ar mottó demakor mazé ehsas goró ki hoitó saidde. Hásá hotá ar misá hotá. Buijjó né? Na, eçé ekkán saidde táke, honó ibá microphone or sound ekkán hom, mikká mori giyé saidde. Buijjó né? Cúkuriya. Bangladecór maa boin baf-báin, tuáñrare ar mottó last hotá céc goríyum. Bangladecór mazé ziín maa boin ókkol asé, zar zar bóta tete fúñciya. Ehón Bangladecór kempor mazé rati biyale sur dhaháit beci neeli giyé goi. Haça bonduk, kala cótta gorá bonduk ziín asé, híin loi beca beci duñror bóle. Murubbi ókkole hoódde. Te híinottú onorá basi táiba bóli acá gorír. Ar tuáñrattú ziín lage híin áte uçá loiyóre raikkó. Mouka faiyó, kualor bottom said borkon mariba de. Eri no diba, ze óibo goi. Eçé ze fari óibo goi, eçé agottú tuáñra mari diba, haçi feli baade, baade forottú said gorí, said goríba de. Eçé tuáñrare zulum goitte giyé de, eçé ze fari óibo goi. RSO óibo goi, ARSA óibo goi, Islam óibo goi, ze dilla manúic óibo goi, tuáñrare zulum goitte giyé de, kualor bottom said mariba de. Híin tuáñrare húciyari gorí dir. ARSA ttu zindigir mazé ham yián honottá mazé no faiba tuáñra. Añára tuáñrare icára gorír. Zodi héndilla goijjé de ói gele tuáñra tarár murubbi ókkol asé, tarár murubbi ókkolor bisar di, bisar goré né no goré tuáñra híin só. Mahó matara bazai no diyo, tuáñra to bazai di diya na. Manúic 200, 400 maiyafuain loiyóre, miliyóre, hoó híndilla goijjé bóli hoó, híndilla hoó to BDB bana de, híndilla BDB no banaiyo, meherbani gorí, hín hoó 2-4 din bade, 2 din bade, ar motto more híndilla bala zuri tiañ diyóre gorá bade, híndilla hoó to hotá híndilla goba. Te hétolla tuáñra hín ó faitto. Buijjó né? Te last hotá céc gorír, Bangladecór kemot tuáñra añára, tuáñrar uore, tuáñrar uore diyum de. Tuáñra Bangladecór kemor uore añára hók faite no dódde, hánkir fuain ókkol ziín asó, mag bagire mal dódde, hátarare hoóidde, tuáñra añárar hók ókkol mari gorí no félaiyo, tuáñra añárar maa boinor golar mazé suri no diyo, tuáñrare beci beci añára onuród gorír, añára tuáñrare beizzoti gorí de, lenda gorí gorí beizzoti gorí de social mediar mazé. Tuáñrare to mari no faijjum, añára ki goijjum? Añára tuáñrare goródde híinor ulta bicar añára social mediat goijjum de tuáñrare koumor muúntu, tuáñrare koume, fura koume sini fare fán, Bangladecór sorkare sini fare fán, tuáñrare koumor muúntu, tuáñrar foto loi, tuáñrar BDB loi tuli tuli ani ani tuáñrare deháiyum. Corom lagon za, tuáñrattú meçi siri gorom goi aiccí za. Eddur dur mamala, eddur dur dari loi, eddur dur tupi loi, iín goródde tuáñrattú corom lagon za. Cúkuriya. Bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár maa boin baf báiyain beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullah. Mag bagire mal diya bon goró, nizor koum asé de, nizor mujahid asé de, hétarare mal do. Cánti faiba eddin, faida faiba eddin. Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.